Dati ID sir, ditinim. At transport agila. Okay. Bawal data sa rutso kitang teman no dati ko na. Iti lisensya na data, dati registro na. Namot tiyo bram mo si kaunad nga naka at atidog na kita sudsod mo. Di ka lang makatangda. Pag naditang puligos ng puligosan. Problema na karog ng tawa. Si kaman ti matiliwan tinuang. Ulod mo pa eh. Maproblema anak law na pangalalak ti pangbayad ko tatan. Sapay kalkalpas ti bagyo. Awang namin anay na dahil nga ng tiliw kanya. Kaya natatangaran ti planaw. Kit no amuyo ko mati balay dahil ng tiliw kanya. Mapangko ko agibalis na. Ay amok ti balay na daji ko yan ang tilipin ka. Mapanta sugudon jay. Ay kas jay. Uy. Ay kaya amuyo ko paiso jay balay na. Amok. Aldo kay tama pangko alam daji ko. Gamit ko nga tiliw. Pag-isuratak iti ko dito. I-violation na yung ID. Ano mamating ko tiliwa. Itak man tilalaing na dayay. Sige, mapantangar din. Tanaw ko. Sige, basta sumurot ka kanya. Amok balay da. Sige, ron. Po, kabisado yung launay. Gayam nang nay, ajay ko. Ajay, balay natin. Til-tiliw. Aso, sakto. Di ginay. Kukpukan ti marunggay. Kitantay man. Gaman nyo ti kamera. Kunak to nga mingking ka nga amok ti balay da eh. Sir. Apo, islo na dito. Kitaan nyo. Isartin nyo dito man sir, ubraan nyo bawal dito, pukan iti kwa, iti kayo. Bawal dito sa rutso, kitang teman no, dati kwa na, iti lisensya na dito, dati registro na. Awan sir, kinso lang mo tili registro. Ay, may kayo palang orti dito, tutungtong tayo. Apay tiliwan nyo sir ti sarot ko kinso lang mo ti may registro. Baro ngamin dito nga patakaran sir, ti kanyaming agtiltiliw. Kailangan nga i-registro dito kwa. Dito sa rutsom, agputod na lang iti kayo ata. At dati violation nyo no ka, illegal laging no awan ti registro na dito. So mula sir hamyam amo nga may papilgan dagiti sa rotso. So nga napanam mo tagpukan ati marunggay nga aramido nga ante. Lipas ngamin iti bagyo uray kumano dagiti na ano diso nga awan ti pangikabil ko dayta saka na dayta antik nga aramida so pinukan ko di marunggay. Ay kailangan talaga i-registro dito sa rutsom sir ta kwa. Talagang illegal dito, awan ti maramidan tayo, iso ti patakaran mi. At dati ay dim sir nga agtiltilay ti sarotyo nga awan ti iti lisensya na. At dati ID sir, ditinim. At transport agila. Ay. Kapin ano mo sir ni Cardo Dalisay. Kagrupok dagiti sir, di da Manila nga nakadestino, siyak mat dito sa Bila, so nga napanagaran kami ti transport agila. So nga kwa, kailangan i-registro yo dito sa rutsuyo. Tapno hindi kastag kwa. Mabalin nyo ti agpukan iti kayo ti marunggay. Awal lang ti penalty ng sir tap awang plus ti kwartami nga pag sa kami no sa pangarigan no impound ta ti sarotyo. Awan iti penalty ta aktual tayo ngamin. No naaktualan da ka antiliwon da ka dagos. Kin adapay mang kung agpipiyek ka da kwa. Agun uni nga patpato dito. Ay alaga yo dagito sir. Sir. May nakatado pa dagito. Dati registro na pa dito. Awan pa mo na damdamag ni sir kami nga maestro na kita patik kas kada pato. Ang dapat nelo kita nga itik. Ay kung kailangan nga i-registro yun pa, kita patokin manmanok yun tang. Kin dagitay pusa kada aso nga, good. Yung awan iti ko awan iti re-registro na dagita. Impound na maamin dagita, awan tayo maramidan tayo, tayo tawag ko J1. Dagiti kakagrupo nga transport agila. Manungay nga rin sir, multak ka dagiti, nakiliwan yung awan ti registro na. Pang 10,000 na maamin dagita, so nga no awan ti pagbayad mo, alam yan maamin dagita, tawagat dagiti kuan. Dagiti kakagrupo nga transport agila. Ipa-kwami detan, ipa-impound mo maamin. Ay hanga mabaling sir ti activity kuan nyapeng iti pagbiagan no alam nyo aming manmanok na unti registro na.